Tere taas! Rõõm teid kõiki näha ja täna toome teieni järjekordse huvitava auto, milleks on Quattroporte 4. Nagu on tavaks saanud, siis me lähme tagasi minevikku, et rääkida natuke auto ajaloost, et oleks parem mõista auto iseloomu. Ja siinkohal on natuke seekord asi keerulisem, kuna tegelikult on kaks autot, mis nii-öelda kandideeriksid selle auto eelkäijaks. Ja alustan sellest, et kui me läheme aastasse 1983, siis alates sellest hetkest oli saada Maserati valikus kaks sedaani. Üks oli suur ja luksuslik Quattroporte V8 mootoriga ja teine oli väiksem mudel, biturbol põhinev 4-auksiline sedaan. Tegu oli siis biturbo perekonna sedaankirjaga autoga, et biturbo ise tuli turule kupeena aastal 81 ja sedaankirja tuli turule 2 aastat hiljem aastal 83. Ja sedaankirjaga siis biturbo sai natuke pikema teljevahe, kui oli kupeekärraga mudelil. Ja esimene mudel, mis tuli turule aastal 23, kandis nime 425, et juba 29. aastal omandas Fiat 49% Maseratist ja 93. aastal ülejäänud 51% ehk siis oli täieõiguslik omanik. Ja jõuti järeldusele, et see väga keeruline lai mudeli valik tuleb koomale tõmmata. Biturbo perekonna mudelitega oli siis edasi, et oli siis tavaline mudel, kupeekärraga mudel, pikendatud teljevahega oli siis sedaankirjaga mudel ja lühendatud teljevahega oli kabriolettmudel. Aga oli ka niimoodi, et sellel sedaankirjaga mudeli põhjal tehti ka kupeed 228 ja lühendatud kabriolett ehk Spideri mudeli põhjal tehti ka kupeemudel Cariffi. Nii, aga lähen tagasi selle juurde, et kui Fiat oli siis nii-öelda uus boss, omanik, et siis mõeldi, et kogu see mudeli valik tuleb tõmmata koomale. Ja plaan oli selline, et jäetakse järele üks kupee ja selleks sai siis Ghibli, tänapäeval nii-öelda Ghibli 2, kuna vanasti oli ka üks Ghibli ja nüüd hiljuti oli ka üks Ghibli. Kabriolettmudeli tootmine üldse otsustati, et lõpetatakse ära ja oli plaan, et turule jääb ainult üks sedaankirjaga mudel. Lisaks oli valikus ka tollane tippmudel Chamal. Et mõte oli, et siis tuleb jätta turule üks sedaan, aga küsimus oli, milline sedaan. Et tegelikult oli ju Fiatil plaan, soov, et see sedaan võiks olla Quattroporte. Aga see tähendab seda, et kui oleks tulnud selline Quattroporte, nagu oli eelnevalt olnud, suur luksuslik auto, siis oli selleks vaja eraldi põhja, mida Fiatil ei olnud. Variant 2 oleks võinud võib-olla taas elustada selle vana põhja, aga see ei tundunud ka hea idee. Variant 3, et luua eraldi uus põhi. Aga võttes arvesse, et neid Quattroporte 3 mudeleid tooti kokku, nagu mainisin, ainult 2155 tükki, siis oli võib-olla suht selge, et see ei ole võib-olla äriliselt kõige parem idee. Aga vaadati nüüd seda, et neid väiksemaid sedaane, mis siis põhiliselt biturbol, et neid toeti kokku siis üle 10 000 natuke peale, siis tundus, et see võiks olla pigem see tee, kuhu minna. Aga jälle oli see, et ei tahetud, et see auto oleks ainult nii-öelda siis uus 4-auksiline variant sellest Ghiblist, mis jäi alles. Ja siis Fiatil tekkis suurepärane idee, et võib-olla teeks niisuguse hea kokteili kahest autost. Ja tulemus ongi see Quattroporte 4. Nimelt, et alustan sellest, et tegelikult see mudel ikkagi passeerub nii-öelda biturbol ja biturbo mudelitel, aga mis tal on tal niimoodi, et tal on võrreldes selle biturbo sedaankirjaga mudelitega on sel autol veel nii-öelda pikem teljevahe. Asi oli siis lihtsalt öeldes selline, et kui seda algset biturbo kupee põhja pikendati biturbo sedaankirja jaoks, siis seda pikendatud põhja omakorda veel pikendati selle Quattroporte 4 jaoks. Ja ka tehnika võeti biturbolt, et autol olid samad mootorid, mida oli kasutati ka siis Ghiblil. Erinevus oli muidugi see, et kui Ghiblil oli saada ainult V6 mootorid, nii nagu vanasti olid saada biturbo mudelitel, siis Quattroportele tuli ka, vist oli, kui me eksi 2 aastat pärast esitlust, tuli saada ka V8 mootor. Mis siis lõpptulemus oli Quattroporte 4 puhul oligi see, et tegu on palju väiksema autoga, kui oli selle eelkäija Quattroporte 3 või siis selle järeltulija Quattroporte 5. Et kui need kaks autot olid seal enam-vähem 5-meetrised, siis Quattroporte 4 kogu pikkus on ainult 4,55 meetrit ehk suht kompaktne ja lisaks on ta ka suht kerge auto, et vastavalt sellele, mis mootor ja mis varustus tal on,
on selle auto tühikaal 1500 kuni 1600 kilogrammi. Ma näitan ära, mis on meil peidus mootorruumis. Tegu on siis 2 turboga V6 mootoriga. Ja Quattroporte 4 pakuti 3 mootorit. Algus oli siis 2-liitrine V6 ja 2,8-liitrine V6 ja natuke hiljem tuli ka valikusse 3,2-liitrine V8. Ja antud mudelis, nagu ütlesin, on 2,8 mootor ja 209 kilovatti, aga newtonmeetrit on kokku 422 ja see maksimumnäit tuleb juba kätte 3500 pöörde juures. Nii, et näitame ka ära, et milline näeb välja siis Quattroporte 4 seest. Minu arust on tegu väga ägeda autoga. Siin on nagu väga hea kombinatsioon erinevatest materjalidest. Siin näiteks on seemisnahk, nahk, puit ja kõik on niimoodi väga-väga mõnusalt palju. Ja nagu ikka, alati ma poen ka tahaistmele ja ütlen teile, kuidas siin sõita, istuda on ja oleks. Ruumi tegelikult on, jalaruumi on, iste on suht okei, et ma panen jalad natuke ettepoole, siis iste toetab suht hästi, aga ainuke asi, mul on muidugi praegu müts peas, võin ära võtta, et mul muidugi pea käib vastu lage, et ütleme, et kui niisama istuda, on okei, aga kui tahaksin, ütleme, et siis kuidagi puhata või mõnusalt olla, siis muidugi pea käib vastu lage, nii et selles mõttes, et väga, väga suur autoga tegu pole. Et kui ma esimest korda kokku puutusin Quattroporte 4-ga, see oli tegelikult, kui ma ei eksi, aasta 2008 ehk siis mõni aasta juurde ja ehk siis peaaegu 20 aastat tagasi. Ja see konkreetne auto oli muidugi manuaalkastiga ja V8 mootoriga, aga jah, see sõidukogemus, et see oli mul siiamaani nagu meeles, et tõesti selle autoga oli nii mõnus sõita, et kui kõik oli seal nagu paigas. See mootor oli äge, see sõit oli äge, kõik oli nagu niisugune super tore. Ja kuigi igasuguseid muid huvitavad autosid on ka ju elu jooksul siin läbi käinud aga jah, et see on mulle nagu väga eredalt meelde jäänud, aga vaatame, et kuna see konkreetne auto nüüd on 2,8 V6, nagu ma olen maininud, lisaks ka automaatkast, et vaatame, kuidas selle autoga see on, aga lihtsalt selline huvitav vahemärge. Quattroporte 4-ga on muidugi väga sõita, et ta on ikkagi korralik, ütleks siis nii, et täismõõdus sportsedaan. Teel püsib väga hästi, nagu tõin ka välja, et siin on võimalik ka vedustust seada, amordijäikust, nii et jah, et ei, väga mõnus auto, et nagu ikka ütlen, et kui vähegi võimalik pikemaid vahemaid läbida, võiks eelistada kõrvalmaanteid, et see on täpselt selline keskkond, kuhu Quattroporte 4 suurepäraselt sobib. Küll ma ütlen nüüd seda, et kuna antud auto automaatkiga kastiga, siis minu jaoks on niimoodi, et ma saaks mingit autot täiel rinnal nautida. Muidugi oleneb autost, et kui see on ikkagi mingi super pehme lukssedaan, eks ole, millega ma sõidangi mööda sirget maanteed näiteks, siis ei ole ju vahet, eks ole, seda enam, et kiirus on võib-olla pandud püsikiirus hoidabil paika. Aga kui tahta ikkagi nagu tempokamat sõitu, siis minu jaoks on ikkagi oluline, et auto teeb täpselt seda, mida ma tahan ja täpselt siis, kui ma tahan. Ehk siis põhimõtteliselt jõuan nüüd selleni, et autol võiks ikkagi olla manuaalkast ja mitte ainult selle autol, vaid üldse ikkagi sportlikel autodel. Aga vaatan sellele, et tegelikult see automaatkast toimetab hästi, et kui valida sportrežiim, see tegelikult hoiab üsna kaua käiku, et laseb pöörded päris kõrgele, nii et täitsa hea sõita. Ja muidu, mis mind ennast üllatas, on auto kiirendus. Ütleme, et kui me selle autoga ikka koha pealt minna, see on ikkagi väga-väga jõuline. Et selles mõttes, et mootoril ikkagi jaks on, vaatame sellele, et siin on tema partneriks automaatkäigast. Nii et väga-väga mõnus sõidukogemus taaskord.